es Antonella Odi, tengo 24 años. Nací en Buenos Aires, capital, y soy de Córdoba. Vine con mi hermana Sara y mi papá. Son una parte muy importante de mi vida y necesito que estén presentes. Me dan mucha fuerza. Yo sé que a ella le gusta hacer esto y lo hace bien, entonces yo creo que puede lograrlo. Estoy muy feliz que hayan venido conmigo. Me da más vergüenza cantar así entre familiares que en un teatro. O sea, ¿Por qué? Porque papá critica después de algo. No. Papá se emociona, es medio... Papá se emociona, por eso le da vergüenza. Lo ves papá llorando y yo dice... sé dónde salí, llorona. Trajo un par de kilos de pañuelos de Pañuelo papel. para secarse y para el papá, de verdad. Para mí. Claro, yo voy a estar con tu papá y con tu hermana o secándole las lágrimas mientras vos estás cantando. Así que seguramente van a estar muy, pero muy emocionados. Que se dé con todo, vamos a estar ahí apoyándola, Bueno, mucha suerte. Este momento estoy viviendo con muchísima ansiedad. Este es el lugar donde vas a ver a tu hija. ¿Cómo bien. estás? Bien, muy bien. ¿Bien? ¿Tranquilo? Sí, tranquilo, confiado. Hasta que la veas salir. Ahí te quiero ver, tranquilo, Cuando la ves salir todo cambia, ¿no? Me imagino que te llenas de orgullo y un poquito también de nervios y emoción, ¿no? Sí, tal cual. Bueno, a disfrutarla llegó el momento. Dale. Started off so well. They said we made the perfect pair. I clothed myself in your glory and your love. How I love you, how I cry. The years Puma cierra los ojos. Puma está concentrado en el tema. loyalty were nothing but eternity. Vamos, nena. The years that I will live and life I'll love you till I die. Oh, save me. Ahí va, vamos. Vamos, Puma. Vamos, nene. Ahí está. ¡Vamos! Puma está feliz. Porra, yo quería que eligiera el Puma. ¿Ah, así sí? que- Muy la voz, Muy bien. No. Ve lo contenta que está. Ella y el Puma, ¿dónde está contento? Con razón la cara que me había puesto. ¡Hola! ¿Cómo va? No competition. Muy bien. ¿Tu nombre? Antonella. Antonella. Antonella, Qué contento papi. que está el Puma, por Dios. Qué contento que está el se Puma. dio vuelta. ¿Eh? La cara que nos puso La tipo. cara no nos mía, dejó es mía. tocar el botón. Nos mirá como diciendo, mía, no se den vuelta. Gracias. No, estuvo increíble, Antonella, realmente. Gracias. Pero es como que, nada, me inspira respeto el Puma. ¿Qué querés que te diga? Bueno, no, bienvenida a La Voz. Tenés un equipo maravilloso. Lo hiciste muy bien. Un hermoso caudal de voz. Y al final, cuando te soltaste, estuvo espectacular. Creo que la gente también lo notó, te aplaudió. Y además sos muy bonita, pues ya te lo va a decir el Puma desde otro mucho mejor. Así que felicidades y a seguir adelante. Muchas gracias. Y no nos ganes a nosotros. Hola, Antonella. Hola. Hola. Ay, ya pasó. Estuvo fantástico. Estuvo increíble. Gracias. Casi, yo tenía muchas ganas de presionar el botón. Al final de la canción la rompiste, se ve que te soltaste y lo diste todo. Y así que, bueno, te felicito y vas a conocer la cueva del Puma. Qué raro Estamos en sonó. problemas. Qué raro sonó eso. Para el padre sonó muy raro. Estamos en problemas. Para un poquito. Que es la nena. Para un poquito. Antonella. A mí la voz me impactó desde el principio. Tardé un poquito hasta que reventaras el coro y fue maravilloso. Pero cuando me di vuelta y te vi, Ay, quedé, gracias.
quedé prendado. Antonella, eres tan bonita y aparte estás muy buena. Bienvenida. Bienvenida a mi equipo. Vamos a hacer un excelente trabajo, te lo prometo. Muchísimas gracias. Voy para allá. Antonella, Hola. ¿cómo estás? Muy bien. Te soy sincero. Yo iba a tocar el botón antes que el Puma. Solo que me distraje un poco agotando todas las cualidades que sentía. Y el Puma tocó así, me señaló y me dijo, No te metas conmigo. mal, con una cara. Y entonces la verdad que fue lo único que me llevó a arrepentirme, ¿viste? Porque el respeto al capitán, ¿no? Todos le tenemos un gran respeto, así que bueno, me eché para atrás. Enfrentar a un Puma realmente. No es fácil. Yo lo dejaría pasar. Solo Sandokan, eso. Así que, Desigualdad. nada, bienvenida y muy contentos de que vamos a disfrutar de todo. Antonella, dame un beso, ven. Yo voy para allá, yo voy para allá. Muchas gracias. Pará, Sos mi hija. Vamos. Bueno, volteado, ¿sí? Estás muy bien. Vaya para allá para verla caminar. Yo me voy. Capitán, hoy se vino con todo. Muy bien, muy bien. Un aplauso Muy para bien, el Puma. Antonella. Muy bien.